Egba ƒe ŋutinya ƒe tanyae nye xɔlɔ̃ masetonu aɖe yi ke nufiala Zogli Christian eŋlɔ. Ne ame aɖe ɖo kuɖaŋu na wò la, nàɖo agbeɖaŋu na ɖokuiwò. Eva dzɔ gbe ɖeka be lã geɖewo nɔ teƒe ɖeka kpɔ le blema. Nenema koe wònɔ na adeghe, akpɔkplɔ kple agalã hã. Akpɔkplɔ dzi viwo fũu ale gbegbe be gbɔgblɔ meli kura o. Gbe ɖeka la, tsi gã aɖe dza. Tsidzadza sia wɔe be ta suesuewo gbɔ agbe zi ɖeka. Nu sia do dzidzɔ na kpɔkplɔviwo ŋutɔ ya ta woyi ɖatu aseye le tsi la ŋgɔ. Wo dada ya nɔ do ɖem. Ke egblɔ na wo be nuɖumavɔ aɖeke meli o eye nu sia nu ƒe nuwuwu li. Ɖeviawo mexɔ wo dada ƒe nya sia o. Ale woɖo eŋu be tsi gã si dza xexa ɖe teƒe sia ɖe gbeka gbee wòavɔ. Wotso aseye le ɣeyiɣi gbogbo. Le ŋkeke 8 gbe tututu la, tsi la mie fiofiofio. Avi ɖo mo na ɖeviawo azɔ. Geɖe trɔ le esime womekpɔ tsi aɖeke atu aseye le eme o la ta. Ɖeviawo dada akpɔkplɔ nɔ vɔvɔm be tsi si me ye le la ava mie nenye be ye do le eme ale wòtsi do la me va se ɖe egbe. Esia tae nakpɔ be akpɔkplɔ nɔna dome ɖo. Le esime ne ekpɔ ame aɖe ƒe ta le dzogbe, natsɔ tɔwo ada vee ta la, agalã kpɔ de dzesi bena anyo ne yeawɔ nane wòazu nane. Eyɔ exɔlɔ̃ adeghe ŋumake be yewoabu tame. Woɖoe be ele be yewoaɖe do anɔ eme dɔm. Adeghe mekpɔ ta na nya sia o eya ta egbe gbidii. Egblɔ kpe ɖe ŋu be tɔɖɔɖɔ gã si me mi le fifia ɖe gbenegbe wòle vɔvɔ ge ma hã. Agalã ɖo eŋu nɛ be ne ekpɔ nɔviwo ƒe ge wòle fiafiam la, ele be nàku tsi da ɖe tɔwo gbɔ. Mekpɔ nu si dzɔ ɖe akpɔkplɔ ƒe viwo dzi oa. Esi wògblɔ esia vɔ la, eyi ɖadze do la ɖeɖe gɔme atraɖii. Le ŋkeke wo megbe la, eva ke ɖe tsi ŋu le tome. Dzɔgbevɔ̃etɔe la, tsiɖɔɖɔ la xa mie. Bawo ɖeɖe koe tsi anyi. Ale adeghe tsi ba la tome henɔ tsi kple fafɛƒe dim va se ɖe esime lãɖe la va ƒoe. Agalã nɔ eƒe do sia me hele tsi la ƒe vivi sem va se ɖe gbe. Nu sia tae agalã, akɔtɔ alo agatsa nɔa dome ɖo. Babiawo. Gbãtɔ, teƒe kae akpɔkplɔviwo tso aseye la le? Evelia, la kae gblɔ doɖenya na nɔvia? Etɔ̃lia, nu ka ta adeghe trɔ ɖo? Enelia, nu kae ne srɔ̃ tso ŋutinya sia me? Atɔ̃lia, ame kae va fɔ adeghe? Mega favile zamenamo, mega favile zamenamo, na de na hokwe na siona blo.